Muy buenas familia, bienvenidos, nuevo vídeo en el canal y esta semana, en esta ocasión, tenemos nuevo unboxing. Que bueno, este es un unboxing que os prometí para la semana pasada, pero se retrasó un poquito el envío y no llegó a tiempo para hacer ese vídeo. Pero bueno, espero que el vídeo de la semana pasada os gustara igualmente. ¿Qué tenemos aquí? Bueno, tenemos una caja, que no, en realidad son dos cajas, ¿vale? Aunque contienen prácticamente lo mismo. Voy a poner el ratón por aquí. Y vamos a empezar abriendo pues esta misma, la de arriba, por ejemplo. Yo creo que es algo que os va a gustar a muchos, igual que a mí. Este es un nuevo producto de KBD Fans, como en el último unboxing. Bueno, os tengo que decir que esto no es un vídeo patrocinado, ¿vale? Es algo que he comprado porque es algo que han lanzado hace muy poquito, hace solo unas semanas, y tenía muchísimas ganas de que alguien lanzara esto. Es algo que ya existía, pero no en la forma en la que yo quería. Lo abrimos y bueno, aquí ya estáis viendo, porque se transparenta un poquito. Ya estáis viendo de lo que se trata, de un conjunto de keycaps. Un conjunto de keycaps que puede parecer bastante sencillo, ¿no? A priori. Por lo que se ve es blanco, bueno, negro sobre blanco, leyendas en negro sobre teclas blancas. Algo tan sencillo como esto parece que no, pero es bastante complicado de encontrar, sobre todo en perfil Cherry. Es un perfil, para el teclado que voy a montar ahora, quería que fuera perfil Cherry las teclas, y quería, bueno, pues usar estas combinaciones de colores y de una manera asequible, ¿vale? Económicamente, la verdad es que no encontraba nada. Todo lo que encontraba o era en otros perfiles, o para tener el set completo de keycaps había que desembolsar una cantidad de dinero ingente. En este caso, os puedo decir que cada set de keycaps, porque el otro os le voy a enseñar después también, de una manera más rápida, eso sí, ha costado, si mal no recuerdo, menos de 50 euros. Y si os fijáis, vienen 3 bandejas, ¿vale? Así que vamos a ver. No he visto las keycaps como tal, no las he visto, ¿vale? Estaba esperando para hacer el unboxing y verlo juntitos. Bueno, la presentación hay que decir que viene bastante bien, ¿eh? Las bandejas de plástico, las teclas, bueno, las keycaps sí, las teclas no se han movido, vienen protegidas con una capita de foam. Este foam, de hecho, puede ser útil para la típica capa de foam de los teclados que ponemos en las cases. Así que, pues oye, ni tan mal. Y bueno, pues decir, el material es PVT de doble inyección, ¿vale? Así que tienen que tener una calidad bastante buena. A ver, para poder hacer un zoom y que lo veáis perfectamente. Vamos a enfocar aquí. Vale, yo creo que ahí se está viendo bien. Y bueno, pues como veis, tiene algún pequeño desperfecto en el corte. Bueno, pero eso es algo relativamente habitual. Ahí se ve el doble molde, ¿vale? Sin ningún problema. Y como veis, bueno, la leyenda es súper nítida. No tiene absolutamente nada como borroso y tal, que siempre suele pasar con keycaps de un presupuesto justito, ¿vale? Y bueno, pues lo que parece es que la calidad es bastante buena. Vamos a coger otra, vamos a coger la barra espaciadora, que suele ser una keycap que también da bastante guerra siempre. Disculpad las sombras, pero bueno, es que es lo que hay, ¿vale? Y aquí, como vemos, bueno, pues sí es cierto que vemos que algunos cortes no son del todo perfectos, ¿vale? Ahí estáis viendo el detalle, pero bueno, a grandes rasgos la verdad es que el molde está muy bien hecho, no tiene grandes imperfecciones, lo poco que tiene la verdad es que es bastante solventable, o sea, no hay mucho problema. Y al tacto, la verdad es que sí os puedo decir que es un material, o sea, es PVT, pero bueno, se nota que es un PVT de bastante calidad. Si es verdad, no sé si se llegará a apreciar. ¿Veis por aquí como que se ve una sombrita?
Y esa sombrita sí se ve un poco en directo, sí se ve un poco más, ¿vale? Esa pequeña sombrita, como, como si el molde no estuviera al 100% bien hecho, ¿no? Pero bueno, en principio no se no se ven grandes desperfectos. Vamos a coger otra al bulto. Más o menos todas tienen algún pequeño como picotazos de lo que sería el corte, ¿no? Pero bueno, como veis las leyendas están todas muy bien. Y ya os digo, al tacto tiene una rugosidad bastante elevada. Ahí os he acercado un poquito al micrófono la keycap para que pudierais escuchar un poco, bueno, pues el soniquete. Ahí ajustamos un poquito. Vamos a ver alguna otra bandeja. Lo bueno que tiene este juego de keycaps, aparte del precio, es que viene muy completo. Como veis son 3 bandejas y tiene bastantes keycaps. En el sentido en el que tiene bastantes variantes de las teclas más habituales. Aquí, por ejemplo, estáis viendo que tenemos unas cuantas barras espaciadoras para diversos formatos. Las típicas flechitas también vienen en varios formatos, etcétera. Incluso viene para ISO en versión UK, ¿vale? Si os habéis fijado antes, teníamos las teclitas con el símbolo de la libra esterlina. O sea que, como veis, vienen también varios enter. Curioso porque vienen varios enter en formato ISO, vienen dos o tres incluso. Vienen dos y creo que son exactamente iguales. Me imagino que tendrán alguna diferencia, pero bueno. También tenemos enter obviamente en versión ANSI. Tenemos nuestras teclas de backspace en varios formatos, varios tamaños. Y lo bueno, pues eso, que también tenemos pues todas estas keycaps que normalmente suelen venir en juegos de keycaps baratos, de precio ajustado, suele venir nada más que una variante y muchas veces pues para según qué teclados no nos sirve. Lo bueno es que este set de keycaps se puede amoldar pues a teclados tipo Sésame, por ejemplo, que necesitamos varias teclas espaciadoras o shift grandes, etcétera. Este juego de keycaps se amolda bastante bien y como veis, bueno, pues las leyendas y todo eso, la verdad es que tienen bastante buena calidad. Así que, de momento, bastante bien. Habrá que probarlo, habrá que ver qué tal sonido dejan. Pero siendo así gorditos y tal, yo creo que van a dejar una muy buena resonancia. El otro set de keycaps que he comprado es básicamente su contrario. Es decir, es el... A ver, esto viene así, sí. Es el black, bueno, el white on black, ¿vale? Que es la variante contraria, por así decirlo. Que vamos a echarle un vistazo rápido también. A ver, que no quiero que salgan todas las keycaps por aquí volando. ¿Vale? Como veis es el típico juego white on black, pero eso, en un formato, en un perfil de tecla Cherry, que bueno, pues es un perfil que yo quería para el próximo teclado que voy a montar, que vais a ver aquí en el canal, por supuesto, dentro de muy poquito. Y bueno, pues quería este perfil y quería estas combinaciones de teclas. Y bueno, pues ya os digo que no eran sencillas de encontrar, sobre todo a un precio asequible. ¿Vale? Ya os digo que esto ha salido por algo menos de 50 euros cada set puesto en casa, así que oye, ni tan mal. Tienen el mismo problema, por así decirlo, con los cortes. Tiene algunos cortes, veis ahí, que no están 100% lineales, pero bueno, son un poco detalles casi que sin importancia. Tienen un buen grosor, las leyendas pues igual, las leyendas vienen muy definidas. Y aquí estáis viendo, bueno, con el reflejo de la luz, pues estáis viendo ese material PVT, esa rugosidad, que la verdad es que al tacto se nota bastante, ¿eh? Dan buen feeling, ¿eh? La verdad es que dan muy buen feeling las keycaps. Y como veis, un negro muy profundo, un color negro muy profundo, con un blanco muy marcado. Y en el caso contrario que hemos visto antes, pues lo mismo.
buena presentación, la verdad, muy contento, muy contento. Una buena presentación, buena calidad de las keycaps, al menos a priori. Habrá que luego cuando las probemos juntas, pues ya veremos si realmente tienen tanta calidad como parece o no, pero bueno, tienen muy buena pinta y sobre todo lo que os digo, a un precio bastante comedido, menos de 50 euros por cada juego de keycaps. Me parece algo bastante interesante. Yo las he comprado en la tienda en AliExpress de KBD Fans. Os repito, esto no es un vídeo patrocinado, no me pagan nada, simplemente es algo que he comprado y que bueno, pues ya sabéis que me gusta hacer un unboxing de las cositas que me compro y si quedo satisfecho con la calidad, pues recomendároslos. Todavía obviamente no las he probado, no las he probado porque las acabo de abrir ahora, pero me dan bastante buen feeling como para poder recomendar su compra sin haberlas probado todavía en un teclado, que lo haré dentro de nada. Así que, en fin, familia, espero que os haya gustado el vídeo, que os haya sido de utilidad y nada, pues ya sabéis, si estáis interesados, pues buscáis la tienda de KBD Fans en AliExpress o entráis en la web de KBD Fans directamente, aunque yo de vosotros, si podéis, lo compraría a través de AliExpress, que os vais a ahorrar alguna complicación con temas de mensajerías y demás. Así que nada, familia, lo dicho, espero que os haya gustado, poderosísimos likes, suscribiros al canal si no lo estáis, compartid el vídeo, seguidme en las redes sociales, ya sabéis, Twitter e Instagram, me podéis encontrar como real_jmgh, ahí me podéis encontrar. Y nada, familia, nos vemos dentro de muy poquito aquí en un nuevo vídeo. Besitos, chao.